datangnya beliau dari negeri seribu wali, yaitu Hadramaut, Yaman, akan memberikan sebuah keberkahan dalam kehidupan kita. Dan mudah-mudahan bigudumi hadal habib an-nafakhat wal rahmat insyaallah turun di tempat ini dengan berkat beliau. Beliau adalah cicit daripada Al-Habib Abdurrahman Al-Masyhur sahib Bughya Al-Mustarsyidin. Kalau anak pesantren tahu kitab Bughya Al-Mustarsyidin itu daripada kakek beliau. Nah, ini alhamdulillah kita bisa bertemu dengan cucunya. Nah, mudah-mudahan malam ini nastafid minkum katsir habib insyaallah, syarraftumuna farhanin jam wa jam insyaallah. Mudah-mudahan kita bisa mengambil kemanfaatan daripada kehadiran beliau. Pasang kita punya telinga baik-baik. Mudah-mudahan ilmu yang bakal beliau sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat, yanfa'lana insyaallah dunya wal akhirah. Fadhal habib. Alhamdulillah. الحمد لله القائل ألا بذكر الله تطمئن القلوب، والقائل فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. والصلاة والسلام على رسوله المجتبى وحبيبه سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه. القائل صلى الله عليه وسلم أن ذكر الله سبحانه وتعالى يهد الذنوب هدا بما معنى الحديث. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam firman-Nya, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah sesungguhnya dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala akan datangnya ketenangan-ketenangan di dalam hati. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam ayat yang lain yang artinya adalah ingatlah kalian, berzikirlah kepada kalian kepadaku, niscaya aku akan mengingat kepada kalian. Bersyukurlah kalian atas nikmatku dan janganlah kalian kufur atas nikmat-nikmat yang aku berikan kepada kalian. Salawat salam terhaturkan keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad putra Abdullah, dan juga kepada keluarga dan para sahabatnya dan orang-orang yang membelanya. Yang mana beliau Rasulullah SAW telah bersabda dalam hadisnya bahwasanya mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dapat menghancurkan dosa-dosa seorang hamba yang zikir kepada Allah dengan sehancur-hancurnya. وقد حضرنا في هذا اليوم حضرة، الحقيقة هي اسمها حضرة البار، لكن كمل عليها شيخ عبد الله باسودان فسميت حضرة باسودان، إنما هي الأصل هي حضرة البار التي قال فيها هذه حضرة القوم الليوث، ووعدها يوم الثلوث بها انتفت عنا المغوث من حين ناتي قاصدين. حضرة القوم الليوث يعني حضرة الأسود، الليث، الأسد، السادة هلبة علوي وغيرهم. بها انتفت عنا المغوث يعني بقراءتها تنتفي عنا جميع الأحزان والكروب والهموم. ووعدها يوم الثلوث فانتفت عنا المغوث من حين ناتي قاصدين، من حين ناتي إليها ونقصد الله سبحانه وتعالى يصرف عنا الهموم والغموم.
Pada hakikatnya hadrah yang kita hadiri pada malam yang mulia ini yang disebut dengan hadrat Syekh Basaudan, itu hakikatnya adalah hadrahnya Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Bar. Disebut hadrah ini asalnya adalah yang digubah oleh Al-Imam Al-Habib Umar Al-Bar. Kemudian disempurnakan dan diselesaikan hadrah ini oleh Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan, sehingga lebih masyhur disebut hadrah ini dengan sebutan hadrah Basaudan. Padahal ini adalah hadrahnya terkenal hadrah Al-Bar. Kemudian juga di malam mulia ini kita menghadiri pembacaan hadrah yang mulia ini, yang mana dikatakan dalam hadrah ini bahwasanya ini adalah hadrah bacaan, zikir dan kumpulan dan tawajjuh kepada mereka para aulia-aulia Allah yang diumpamakan mereka adalah singa-singa. Di dalam kalimatnya di hadratil qaumil luyuth, ini adalah hadrahnya para kaum yang mereka ibarat singa dalam kekuatan, dalam keutamaan dan keunggulannya. Kemudian juga di dalam kalimat tersebut dilanjutkan bahwa pembacaannya biasa diadakan di hari Selasa. Kemudian juga dikatakan dengan pembacaan hadrah tersebut akan dihilangkan segala macam mara bahaya, segala macam kesulitan, segala macam keburukan dari awal pertama kita berniat berazam untuk menghadiri hadrah Basaudan ini, akan segala keburukan akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. وقد جاء في الحديث أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله، يعني ذكر الله سبحانه وتعالى يجلي الكروب والأحزان. وكلما تذكر الله كما قال إن الشيطان ليجري من ابن آدم مجرى الدم فضيقوا مجاريه بذكر الله. في مثل هذه المجالس فيها ذكر الله يطير الشيطان يهرب، والمجالس التي فيها الغفلة وفيها البعد عن ذكر الله هو الذي يستهويهم الشيطان ويحلي لهم تلك المجالس لكي يبقوا والملائكة تكتب عليهم المعاصي والمخالفات التي هم فيها. Dikatakan di dalam hadis Rasulullah SAW, beliau telah bersabda yang artinya adalah sebaik-baiknya zikir adalah ucapan la ilaha illallah. Ucapan zikir la ilaha illallah dan zikir-zikir yang lainnya, sesungguhnya hal-hal tersebut, amalia tersebut dapat menghilangkan berbagai macam kesedihan, dapat menghilangkan berbagai macam mara bahaya, malapetaka dan kesulitan. Karena dengan zikir mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala itu yang menjadi penyebab kesedihan dan lainnya berupa syaitan dan yang lainnya akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam hadis yang lain bahwasanya yang artinya adalah syaitan itu mengalir, berada di dalam aliran darah setiap manusia, maka sempitkanlah aliran darah yang ada yang menjadi jalan syaitan tersebut dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang hamba yang selalu melaksanakan zikir kepada Allah taala maka dijaga dari syaitan sehingga didekati oleh malaikat dan diliputi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, seseorang yang tidak zikir kepada Allah, jauh dari Allah, tidak mengingat Allah, maka didekati dan dekat sekali intim dengan syaitan sehingga keburukan, sehingga mara bahaya, malapetaka selalu dia dapatkan karena dia senantiasa dekat dengan syaitan tersebut. فدائما إذا حس الإنسان بالحزن بالهم بالغم يأتي إلى مجالس الذكر، لأن كل هذا الهم والحزن من الشيطان. فإذا ذكر الإنسان ربه وهلل وذكر الحبيب صلى الله عليه وسلم وذكر القرآن يهرب الشيطان فيفرح ابن آدم ويبعد عنه الحزن والهم والغم. فلهذا الحبيب صلى الله عليه وسلم يقول أرحنا بها يا بلال. كيف أرحنا يا بها يا بلال؟ يعني عندما نصلي ونأتي إلى الله سبحانه وتعالى بذكر بقرآن في تلك الصلاة يرتاح القلب ويذهب الهم والحزن. إذن لو كان واحد سلط عليه الهم والحزن يرتاح بذكر الله أو بالصلاة على قول رسول الله. Maka ketika seorang hamba tertimpa kepadanya kesulitan, tertimpa kepadanya
kesusahan, kesedihan, maka obatnya adalah datangilah majlis-majlis zikir. Karena di majlis tersebut adalah obat yang manjur untuk dihilangkannya kesusahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kesedihan dan kesumpekan, kesulitan yang ada itu sesungguhnya disebabkan oleh syaitan. Ketika seseorang berzikir kepada Allah, menghadiri majlis zikir kepada Allah, dia membaca Al-Quran dan juga membaca salawat ataupun amali yang lainnya, maka pada saat itu syaitan lari dan meninggalkannya. Maka dengan sebab itu dia selalu diliputi dengan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala dan hilanglah kesusahan, kesedihan yang ada pada dirinya. Sebagaimana Nabi Muhammad SAW sering mengatakan kepada sahabat Bilal, muadzin Rasulullah SAW, beliau mengatakan, arihna biha ya Bilal, tenangkan kami dengan solat wahai Bilal. Artinya kumandangkanlah azan, panggillah seruan azan agar aku melakukan solat wahai Bilal. Maksudnya apa? Maksudnya Nabi kita Muhammad SAW mendapatkan ketenangan, ketentraman dalam hatinya karena dengan melaksanakan zikir kepada Allah, dan zikir yang paling besar adalah dengan melaksanakan salat. Maka dengan salat ataupun zikir kepada Allah, hati menjadi tenang, hati menjadi tentram, kesusahan pun dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. وهذه الحضرة كل ثلاثة في عصر الثلاثة في تريم تلقى في بيت الجد الحبيب عبد الرحمن المشهور. هذه المربعة التي رأى فيها الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يقظة 3 مرات، موجودة الآن في تريم. هذه المربعة تلقى فيها الحضرة. وقد أخبرني الحبيب مشهور علي المشهور اللي هو أخوه الحبيب عمر، كان هو الذي يلقيها رحمه الله. وسألته في أي مكان رأى الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، فأخبرني بموقع المكان الذي كان يقوم فيه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم والحبيب عبد الرحمن. وهذا طبعا يدل على أن هؤلاء السلف الصالح محبوبين للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وأنهم على الطريق المستقيم، وأن كل من اتبعهم واتبع طريقتهم هو محبوب للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وهو على الطريق المستقيم، ليس من الشق الآخر الذين ينكرون مثل هذه المجالس ولا يحبونها. فالذي لا يحبها معناته لا يحب السلف الصالح، وبالتالي لا يحب الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Al-Habib Abdullah Al-Masyhur, beliau mengatakan bahwa di Tarim yang menjadi sumber dari bacaan hadrah Basaudan ini dirutinkan dan dimasyhurkan, diramaikan, dibaca setiap hari Selasa sore di sebuah rumah, yaitu rumahnya kakek beliau Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur, yang turun-temurun diisi hadrah tersebut dipimpin oleh putra-putranya, keturunan cucunya Al-Habib Abdurrahman Al-Masyhur, yang terakhir dipimpin oleh kakak daripada Al-Habib Umar bin Hafidh hafizahullah, yaitu Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Beliau Al-Habib Abdullah Al-Masyhur mengatakan bahwa hadrah yang dibaca di Tarim itu diadakan di sebuah tempat, di majlis di dalam rumahnya Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Dan sesungguhnya Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur telah berkumpul dengan Nabi Muhammad SAW secara yaqadhah, dalam keadaan nyata, bukan dalam mimpi, di tempat yang dibacakan hadrah tersebut. Sampai 3 kali beliau berjumpa langsung dengan Nabi Muhammad SAW di tempat tersebut, sampai 3 kali. Dan beliau pun pernah menanyakan hal tersebut kepada kakak daripada Habib Umar bin Hafidh, yaitu Habib Ali Masyhur, yang biasa memimpin hadrah Basaudan di Tarim rahimahullah ta'ala, di mana posisi letak persisnya di tempat tersebut didatangi atau berjumpa Habib Abdurrahman Masyhur dengan Nabi Muhammad SAW. Maka ditunjukkanlah tempat tersebut kepada beliau Al-Habib Abdullah Al-Masyhur. Dan beliau katakan ini sebagai dalil, sebagai bukti dan sebagai simbol bahwa beliau dan semua para salaf, semua para habaib yang mengikuti berjalan di jalannya Rasulullah SAW, mereka itu mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan cinta dari Rasulullah SAW. Itu sebagai bukti datangnya Rasulullah kepada mereka, bahkan dalam keadaan yaqadhah,
menjadi bukti bahwa mereka dicintai oleh Rasulullah SAW. Sebaliknya, sekarang ada kelompok-kelompok yang memusuhi majlis-majlis seperti ini, memusuhi ataupun menolak ataupun membenci kepada majlis-majlis seperti ini, dan memusuhi, membenci kepada mereka para salaf soleh, para habaib, maka mereka sebaliknya itu sebagai bukti tidak mencintai kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau tidak mencintai kepada Nabi Muhammad SAW, maka Nabi Muhammad SAW pun tidak akan cinta kepada mereka. وأنتم كذلك في مجلسكم هذا الذي تجلسون فيه وتصلون على النبي محمد لا شك أن روح الحبيب صلى الله عليه وسلم جوالة، وهي تحضر مثل هذه المجالس، وفي هذه المجالس تغفر الذنوب وتقضى الحوائج ويستجاب الدعاء، فعلينا ألا نضيعها وألا تفوتنا لأجل أمر دنيوي. فهكذا السلف الصالح كان لهم 4 ساعات في يومهم يجعلونها لله. Antum semua yang hadir di majlis mulia ini membacakan hadrah basaudan, bersalawat salam kepada Nabi Muhammad SAW, maka tidak diragukan lagi, yakinlah bahwa di majlis seperti ini, di majlis di malam hari kita yang biasa kita hadiri ini, hadir langsung ruhaniyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau adalah ruhaniyah yang selalu menghadiri majlis-majlis kebaikan, terutama majlis yang di sana dibaca selalu salawat kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketahuilah bahwa majlis ini adalah majlis yang tentunya semua dosa akan diampunkan oleh Allah Ta'ala bagi yang menghadirinya. Bahkan rahmat diturunkan oleh Allah Ta'ala di majlis ini dengan begitu derasnya. Dan juga digabulnya doa-doa permintaan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Habib Abdullah Al-Masyhur beliau berpesan kepada kita sekalian, maka tidak seyogianya, tidak sepantasnya bagi kita untuk absen di dalam majlis yang mulia ini, untuk tidak menghadiri dengan alasan-alasan yang kita kemukakan alasan tersebut sehingga tidak menghadiri majlis yang mulia ini, yang tentunya ruhaniyahnya Rasulullah SAW hadir di majlis ini. Kemudian beliau mengatakan bahwa di majlis ini ada 4 keuntungan yang didapatkan oleh orang-orang yang menghadiri majlis ini, atau di para salaf saleh, mereka senantiasa mengkhususkan waktu, 4 waktu minimal, sehingga dengan waktu tersebut mereka makmurkan dengan berbagai macam kebaikan dan amal-amal yang saleh. أتدرون أن في مثل هذه المجالس تعقد في المغرب وغيره يأتون كفار لا يذكرون الله، يعني ليسوا بمسلمين، يأتون ويدفعون مبالغ من المال لأجل يحضرون مجالس الذكر، ورأيناهم وشاهدناهم وهم يحسون في حضورهم هذا أن نفوسهم ترتاح نفسيا. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ونحن الحمد لله نأتي إلى هذا المكان ونجده مهيأ لنا وهكذا، فلا نضيع هذه الفرص التي فيها تتنور القلوب وتغفر بها الذنوب. إن من الذنوب ذنوبا لا يكفرها إلا ذكر الله. وإذا قال الإنسان لا إله إلا الله هناك عمود تحت العرش يتحرك، فيقول المولى سبحانه وتعالى اسكن أيها العرش، فيقول كيف أسكن ولم تغفر لقائلها، فيقول وله قد غفرت سبحانه وتعالى. Apakah kalian semua mengetahui sesungguhnya di majlis ini magnetnya sangat besar. Sesungguhnya manfaat dari majlis ini sangatlah global, sangatlah terpancar. Majlis ini manfaatnya kepada semua yang ada di dunia ini, sampai mereka orang-orang yang non muslim pun merasakan kenikmatan, ketentraman, ketenangan hati dengan mendengar daripada majlis yang dibaca di majlis-majlis seperti ini. Sampai banyak daripada orang-orang yang kafir, non muslim, mereka menggelontorkan biaya, ongkos mereka untuk hadir dan mendengarkan majlis-majlis seperti ini, karena mereka betul-betul merasakan manfaat daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya kita semua datang di tempat ini
hadir di tempat ini, mengikuti pembacaan yang diadakan di dalam tempat yang mulia ini, tentunya kita akan mendapatkan bagian besar daripada rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana di dalam hadis Rasulullah SAW telah bersabda yang artinya adalah sesungguhnya ada dosa yang dosa tersebut tidaklah diampunkan oleh Allah Ta'ala melainkan dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena juga dikatakan di dalam hadis, ketika seorang hamba Allah dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka tiang-tiang yang ada di arsy Allah Ta'ala semuanya bergoncang, semuanya bergoyang. Ketika itu Allah Ta'ala menyatakan, tenanglah kalian wahai tiang-tiang yang ada di arsy. Maka mereka tiang-tiang yang ada di arsy menjawab, ya Allah, bagaimana kami tidak tenang? Bagaimana kami tidak tenang sedangkan seorang yang membaca zikir la ilaha illallah mengingatmu dia punya dosa dan dosanya belum diampunkan oleh engkau ya Allah. Maka Allah pun menegaskan dan menyatakan bahwa orang yang menyatakan berzikir kepadaku dan menyatakan la ilaha illallah, aku sudah ampunkan dosa-dosanya. وقد ذكر لنا السلف الصالح أن من قال 70,000 مرة من لا إله إلا الله ثم وهب ثوابها للميت يعتقه الله من النار، فهذه تسمى العتيقة. أن تقول لا إله إلا الله 70,000 مرة سواء كان بمفردك أو بمجموعة، ثم توصل ثوابها إلى من يموت، إلى من يقرب لك من الميتين، ثم فهذه يسمونها العتيقة، تعتق صاحبها من النار. فهذه فائدة الذكر. ومن كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. فلهذا دائما الإنسان يكون ذاكر الله، لا إله إلا الله لا إله إلا الله، سواء كان في طريقه، سواء كان في سيارته، سواء كان في جوالته، سواء كان في ذكر. فإذا كانت نهاية كلامه لا إله إلا الله أو طاعة الله مباشرة ما سك إلى الجنة. Para salafus saleh mereka telah menjelaskan di dalam khasiat keutamaan membaca zikir la ilaha illallah. Di antaranya adalah barang siapa yang membaca zikir la ilaha illallah sampai bilangan 70.000 kali. Siapa yang baca zikir la ilaha illallah 70.000 kali, maka dia sudah dibebaskan oleh Allah Ta'ala dari siksa api neraka. Dan barang siapa membaca zikir tersebut la ilaha illallah 70.000 kali, kemudian menghadiahkan pahala dari bacaan zikir tersebut kepada kerabatnya, kepada keluarganya, kepada orang-orang yang dia kenal atau dicintainya, dan orang tersebut dihadiahkan dari pahala zikir la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali, maka orang yang dihadiahkan zikir la ilaha illallah tersebut akan juga dibebaskan dari siksa api neraka. Ini satu khasiat yang besar, haruslah ada yang mampu dan mau melaksanakannya, baik dilakukan secara sendiri ataupun bisa juga dilakukan secara berjamaah. Dan ketahuilah seperti itulah manfaat-manfaat daripada zikir mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka perbanyaklah zikir kepada Allah dalam setiap keadaan, di rumah, di luar rumah, di atas kendaraan, di perjalanan, dalam keadaan santai ataupun keadaan sibuk. Perbanyaklah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga nanti akan mendapatkan keutamaan yang dijanjikan. Barang siapa yang di akhir hayatnya, di akhir waktu dan umurnya mengucap la ilaha illallah, maka dia akan menjadi ahli surga. Jika seorang sudah terbiasa zikir kepada Allah, maka ketika dicabut nyawanya oleh malaikat Jibril, malaikat Israel, maka dia dalam keadaan zikir, maka itu sebagai jaminan dia menjadi ahli surga. صلوا على محمد. ذكروا أن 2 شياطين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اجتمعوا. واحد منهم سمين بدين دهين، وواحد منهم نحيف أشعث أغبر جائع. فقال السمين للنحيف ما لك هكذا؟ نحيف أشعث أغبر. قال يا أخي أنا عند واحد
إذا أراد أن يدخل بيته قال بسم الله. بيتنا تحت البيت في الأمطار وفي الغبار وهكذا. وإذا أراد أن يأكل قال بسم الله، قعدنا جعانين. وإذا أراد أن ينام، أراد أن يدهن، يقول بسم الله. وقعنا حرمنا من كل هذا. قال أما أنا عند واحد لا يعرف ذكر الله في الأكل، أكل معه لما نشبع، ما يعرف ذكر الله عندما يدخل البيت، أدخل أنام معه وأشاركه في الأولاد والأموال. إذا أراد أن يدهن ما يقول بسم الله، أسوي اللي يبغاه. فشوفوا الفرق بين هذا وهذا. Beliau menceritakan ada dua syaitan berjumpa. Beliau berlindung pada Allah, mudah-mudahan kita senantiasa dijaga oleh Allah dari kejahatan dan keburukan syaitan. Kemudian beliau menceritakan ada dua syaitan berjumpa satu sama lain, keadaannya sangatlah berbeda. Syaitan yang pertama keadaannya gemuk, dalam tentram, dia kelihatannya senang. Kemudian syaitan yang kedua keadaannya kurus, kerempeng, ya. Dia seperti orang yang kelaparan, kemudian tidak terurus, seperti itu. Kemudian terjadi percakapan antara keduanya, yang gemuk bertanya kepada yang kurus, kenapa kamu keadaanmu seperti itu? Sedangkan aku dalam keadaan seperti ini, kenyamanan, ketenangan yang aku dapatkan. Maka syaitan yang kurus menjawab, sesungguhnya aku menyertai seorang hamba Allah yang tidak pernah lepas zikir kepada Allah. Ketika dia mau masuk rumah, dia ucapkan bismillah, sehingga aku terhalangi untuk masuk rumahnya, sehingga aku berada di luar rumahnya, kepanasan, kehujanan, terkena debu dan lainnya. Dan ketika dia akan makan pun dia mengucap bismillah, sehingga aku tidak bisa ikut makan bersamanya dan aku kelaparan. Begitupun jika aku tidur, aku tidak dapat masuk ke rumahnya istirahat dengan baik, sehingga beginilah keadaanku penuh dengan kesusahan. Kemudian menyatakan syaitan yang satu yang gemuk mengatakan, kalau saya berbeda, kalau aku itu sahibku atau hamba Allah yang aku sertai, yang aku ikuti, dia tidak pernah ingat kepada Allah. Masuk rumah tanpa ingat kepada Allah, makan pun tidak pernah mengucap bismillah, kemudian tidur pun seenaknya dia tidak pernah mengucap bismillah, tidak ada zikir kepada Allah. Maka aku menyertainya ketika masuk rumah, ketika makan, ketika tidur, sehingga keadaanku penuh dengan kesenangan dan keadaanku, posisiku seperti yang kamu lihat sekarang. Wa kullama jalasa an-nas ghaflah ya'ti la'andhum asy-syaitan. وكل ما يجلسوا في مكان ذكر يهرب الشيطان. فالإنسان الذي يجلس في ذكر الله مثل هذه المجالس لا يقربهم شيطان، وتأتي ملائكة الرحمن تغشاهم بالرحمة وتنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة. وكما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا ما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال حلق الذكر. يعني أنتم الآن في رياض الجنة، في حلق الذكر. طيب هذولاك اللي قاعدين في المعاصي والمخالفات، في البارات، في أماكن الفسق والمجون وهذا، من الذي يأتي لهم؟ يأتي لهم الشيطان ويحلي لهم ما هم فيه ويهرب عنهم الملائكة، ملائكة الرحمة وغيرهم. فالإنسان يختار يريد هنا ولا يريد هنا. Setiap kali orang-orang duduk atau setiap kali seseorang duduk bersama orang-orang yang lupa kepada Allah, lalai kepada Allah, tidak mau berzikir kepada Allah, maka sesungguhnya syaitan datang di majlis tersebut. Syaitan menghadiri majlis tersebut. Syaitan dekat dengan orang-orang tersebut, sehingga orang-orang tersebut senantiasa didekati oleh syaitan dan senantiasa diliputi oleh kesusahan dan gampang sekali untuk berbuat dosa. Tetapi sebaliknya, seorang yang zikir kepada Allah, selalu mengingat Allah, di sana ada majlis yang diingat Allah Ta'ala majlis tersebut, maka syaitan menjauh dari majlis tersebut. Syaitan tidak akan datang di majlis tersebut, sehingga timbullah ketenangan, ketentraman, dan diampunkanlah segala dosa oleh Allah Ta'ala di majlis tersebut. Sebagaimana disebutkan dalam hadis Rasulullah, yang artinya adalah apabila kalian melewati satu taman-taman surga di dunia ini, maka singgahlah kalian di taman-taman tersebut. Sahabat bertanya,
Ya Rasulullah, apa Riyadul Jannah, taman-taman surga yang ada di dunia? Rasulullah menjawab, hilaquz zikir. Taman surga yang ada di dunia adalah halaqah-halaqah, majlis-majlis di sana dibacakan zikir, salawat kepada Rasulullah SAW. Maka Habib Abdullah mengatakan, kalian semua sekarang berada di taman surga Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang-orang yang lupa kepada Allah, orang-orang yang lalai hatinya kepada Allah, maka duduk bersama mereka syaitan. Maka mereka senantiasa dihiasi hatinya dengan kesusahan, dengan kesempekan, dan senang sekali berbuat maksiat sehingga mereka mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Shallallahu ala Muhammad. إذا لم تكونوا مثلهم فتشبهوا إن التشبه بالكرام فلاح. إذا لم نكن مثل هؤلاء السلف الصالح الذي ذكرناهم، العيدروس الذاكري في كل حال شاكري ومستقيم صابري حاوي خصال المهتدين، وأبو بكر والشيخ أبو بكر الإمام وأولاده الغر الكرام ممن حوى ذاك المقام وكل قيدوم مكيم، كلهم ذكرهم الإمام في هذه الحضرة. هؤلاء الرجال إذا نظرنا إلى سيرتهم وجدناهم واختلطت ذكر الله سبحانه وتعالى بلحمهم ودمهم. الحبيب عبد الله بن حسام الطاهر يقول أنه يقرأ كل يوم 16,000 مرة من يا لطيف، 16,000 مرة من يا لطيف. هكذا كان السلف الصالح. منهم من يقرأ في رمضان مثل عبد الرحمن مشهور ختمتين في اليوم، ختمة واحدة في اليوم. نحن كم نقرأ من القرآن أن نتشبه بهم؟ كم نصلي على الحبيب سيدي ولد عدنان في كل يوم؟ أكثروا من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. أقل الإكثار أن نقول 300 مرة من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كل مرة، فنكون من المكثرين. 300 مرة أن نأتي بالصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian juga kita haruslah pandai memilih. Diri kita ingin diposisikan di posisi orang yang selalu dekat dengan Allah, mengingat Allah, diliputi oleh rahmat Allah, bersama para malaikat-malaikat Allah, bersama arwah-arwah yang suci, atau diri kita ingin diposisikan, diletakkan bersama syaitan, bersama orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pentinglah bagi kita untuk memposisikan diri kita menjadi atau berada bersama orang-orang yang saleh, yang selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya kita dianjurkan untuk menyerupai orang-orang yang baik, menyerupai kepada orang saleh, menyerupai kepada orang-orang selamat. Dikatakan apabila kalian tidak bisa seperti mereka, maka ikutilah mereka, maka serupailah mereka. Karena seseorang yang menyerupai dengan orang-orang yang selamat, dia akan selamat. Seseorang yang menyerupai orang-orang yang mendapat keberuntungan, dia akan mendapat keberuntungan seperti mereka. Di Hadrah Basaudan banyak sekali ditawasulkan ataupun dimunajatkan dengan nama para wali-wali Allah Ta'ala yang mulia. Di antaranya dalam hadrat ini disebutkan Al-Imam Al-Idrus Al-Akbar radhiyallahu anhu, yang dalam keadaannya disebutkan adalah yang selalu zikir kepada Allah dan selalu istiqamah, selalu lurus dan selalu bersabar dan memiliki sifat-sifat yang unggul, kewalian dan pangkat yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan juga imam-imam yang lain seperti Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim radhiyallahu anhu dan yang lainnya, para aulia ditawasulkan dalam hadrah ini. Disebutkan dalam hadrah ini sesungguhnya mereka para salaf soleh, mereka para aulia yang disebutkan semuanya di dalam hadrah Basaudan ini, ketahuilah bahwa mereka sudah bercampur, menyatu zikir kepada Allah dengan darah dan daging mereka. Zikir kepada Allah sudah menyatu bersama mereka, bahkan sampai ke darah dan daging mereka. Di antaranya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, di antara wiridnya setiap hari beliau membaca zikir Ya Latif sebanyak 16.000 kali. Membaca zikir Ya Latif sebanyak 16.000 kali. Belum lagi zikir yang lainnya, belum lagi salawat salam kepada Rasulullah SAW yang banyak, belum lagi amaliyah yang lain yang dilakukan oleh beliau. Begitu juga kakek daripada Habibullah Masyhur, beliau menyatakan itu Habib Abdurrahman Masyhur itu selalu beramal kebaikan, di antaranya adalah setiap hari selalu menghatamkan Al-Quran sampai 2 kali. Maka inilah sebagai manuskrip ataupun contoh
gambaran para pendahulu, para salaf soleh, para aulia, para kasih Allah Ta'ala memiliki amal-amal terbaik, maka seyogianya lah semestinya kita bisa mengikuti mereka, bisa berjalan di atas rel jalan mereka sehingga kita mendapatkan keberuntungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكان السلف الصالح لهم 4 أوقات في اليوم يحاولون أنهم يقضونها في عبادة الله. أولها قبل الفجر بساعة، يعني قبل الفجر، وساعة ما بعد الفجر، وساعة ما قبل المغرب، وساعة ما بعد المغرب. هذه لا يفرطوا فيها. ما قبل الفجر هناك وقت المناجاة، وقالوا لا تعقد ولاية لولي إلا بقيام الليل بما قبل الفجر. يعني لو جاء واحد وقال لك إن هذا ولي وهذا الولي لا يقوم الليل، معناته هذا غير ولي، ليس بولي، طالما إنه إيش؟ لا يقوم الليل، لا يقوم قبل الفجر. لا تعقد ولاية لولي إلا بقيام الليل. ثانيا الساعة التي بعد الفجر. الساعة التي بعد الفجر ذكر الحبيب محمد أن من جلس فيها يذكر الله حتى تشرق الشمس كان بأجر عمره. الحين لما نروح عمره نخسر 25 مليون روبية، وهي عندكم هنا عمرة تضيعونها كل يوم. هذا مصداق الحديث ليس فيه شك ب4 شروط. Para salaf saleh mereka memberikan anjuran, memberikan contoh kepada kita dan menegaskan agar kita semua memiliki kemampuan untuk menjaga 4 waktu ini. Mereka selalu mencontohkan dan menganjurkan agar kita selalu menjaga 4 waktu dalam sehari semalam kita. Mereka senantiasa berusaha mengisinya dengan amal-amal kebaikan, zikir kepada Allah Ta'ala dan yang lain-lainnya. 4 waktu tersebut adalah pertama waktu sebelum azan fajar atau waktu sebelum subuh. Waktu sebelum subuh ini waktu yang istimewa, disebut waktu munajat, waktu seseorang berduaan menyampaikan keluh kesahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antara keistimewaan waktu sebelum subuh ini adalah tidaklah seorang wali kekasih Allah diangkat menjadi wali, menjadi kekasih, melainkan di waktu tersebut. Kalau kita mendapatkan seseorang yang mengatakan atau dinyatakan dia adalah wali Allah, tetapi kita perhatikan dia tidak pernah bangun malam, dia tidak bangun sebelum subuh, maka itu dusta. Karena tidak mungkin seorang wali diangkat menjadi wali kecuali karena dia selalu bangun sebelum subuh, kecuali karena dia selalu menghidupkan malamnya. Kemudian juga waktu yang kedua adalah waktu setelah fajar atau waktu setelah subuh. Sedangkan dalam hadis, barang siapa yang sholat subuhnya berjamaah, duduk di tempat sholatnya, kemudian dia berzikir kepada Allah sampai naiknya matahari waktu isyraq, kemudian dia sholat 2 rakaat, maka dia mendapatkan pahala haji dan umroh secara sempurna. Beliau menegaskan biaya untuk berangkat perjalanan suci haji atau umroh itu tentunya mahal, tetapi ada sesuatu yang sangat mudah yang difasilitaskan oleh Rasulullah SAW, yaitu dengan menjaga waktu ini dengan zikir kepada Allah, kita akan mendapatkan pahala haji dan umrah secara sempurna. Dan apakah mungkin Rasulullah SAW berdusta dengan kalamnya? Tentu tidak mungkin. Semua yang diucapkan oleh Rasulullah adalah hak dan benar, maka kita harus menjaga waktu-waktu tersebut. أولها أن يصلي الفجر في جماعة. ثانيها أن يجلس بعد صلاة الفجر يذكر الله. هذا يجلس بعد صلاة الفجر هذه إلى الإشراق، هذا شرط. الشرط الثالث أن يجلس يذكر الله، ليس يجلس يأكل مكان في كل مكان وفي كل وقت مكان. لا، يذكر الله بلا إله إلا الله، بالقرآن قل الله أحد 1000 مرة. المهم يجيب أي ذكر. رابعا عند الإشراق بعد ما تشرق يأتي بركعتين فيحصل على عمرة تامة مضمونة في البخاري ومسلم. Dan ketahuilah, barang siapa yang melakukan amalan tersebut dia akan diberikan pahala umroh yang sempurna dengan syarat sholatnya dilakukan berjamaah, kemudian dia duduk
di situ di tempat salatnya untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala, tidak melakukan hal-hal yang lain selain zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian di waktu isyraq dia melakukan sholat 2 rakaat, maka dengan amalan tersebut dia akan mendapatkan pahala haji dan umrah sempurna. Dan 2 waktu lagi yang akan dijelaskan, yaitu waktu yang harus kita makmurkan diisi dengan kebaikan adalah waktu sebelum maghrib, menjelang maghrib, dan waktu setelah maghrib. ما قبل المغرب كانوا يستغلونه في الروحة، يقرون كتب السلف ويقولون ترك الروحة لوحة، يعني ابتلاء. وبعد المغرب أيضا يستغلونه في تلاوة القرآن. إلى الآن إذا واحد نزل إلى تريم بعد المغرب جميع أو غالب المحلات تقفل ويكونوا كلهم في المساجد في تلاوة القرآن، لا يشتغلون بشيء من أمر الدنيا. ويقول بعضهم لأن يطعنني أحدكم بمسلة في رأسي خير من أن يكلمني بكلمة من أمور الدنيا بعد المغرب إلى العشاء. Penting sekali waktu yang harus kita jaga, diantaranya adalah waktu sesaat sebelum maghrib. Karena saat waktu menjelang maghrib itu waktu yang diturunkan keberkahan rahasia ruhaniah oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka para salaf saleh mereka melaksanakan kegiatannya diantaranya dengan membaca kitab-kitab para salaf saleh. Mereka berkumpul, bermunajat, membaca qasidah, mendengar qasidah, yang itu disebutnya dengan rawhah. Rawhah mereka yang diadakan itu umumnya sebelum sholat maghrib atau sebelum azan maghrib, karena dikatakan rawhah lauhah. Lauhah yani bala wa khasarah. Jadi bagi siapa yang meninggalkan rawhah atau tidak mau menghadiri rawhah atau mengisi waktu sebelum maghrib, maka dia itu sudah mendapatkan kerugian. Artinya rugi, menyesal kalau dia tidak memakmurkan waktu sebelum maghrib dengan kebaikan, diantaranya dengan rawhah yang diadakan para salaf soleh tersebut. Kemudian juga waktu yang tak kalah penting adalah waktu setelah maghrib. Isilah waktu setelah maghrib tersebut dengan zikir kepada Allah dan membaca Al-Quran. Sebagaimana para salaf soleh, mereka gemar sekali membaca Al-Quran, khususnya di waktu setelah maghrib. Sebagaimana kita bisa mendapati di kota Tarim, kalau sudah masuk waktu maghrib, tidak ada yang berkeliaran kemana-mana. Mereka berada di masjid, mereka berada di tempat pendidikan, mereka di rumah masing-masing, mereka membaca Al-Quran. Dan waktu tersebut sangat penting sampai para salaf soleh sebagian mengatakan, andaikan kepalaku ditusuk dengan besi, dengan sesuatu yang tajam, dilukai oleh besi, itu lebih aku sukai daripada aku diajak bicara tentang hal-hal dunia di waktu setelah maghrib tersebut. Sallallahu alaihi Muhammad. Wa insyaallah yahsyurna wa iyyakum fi zumrati ya rabbal alamin. الحقيقة هذه الحضرة يسوونها العصر، عصر الجمعة، عصر ليش؟ عصر الثلاثاء، وليس في الليل، عصر الثلاثاء. فدائما العصرية يعمرونها بذكر الله وبذكر السلف الصالح في قراءة الكتب. وأسلافنا الصالحون جمعوا لنا أذكارا كلها بأدلتها النبوية بأحاديث، من ضمنها ورد الإمام الحداد وراتب الإمام العطاس وراتب الإمام الحداد، حتى قالوا أن لو هناك بيت مسكون إذا قريت فيه راتب الحداد وراتب العطاس تهرب تلك الشياطين من ذلك البيت ببركة راتب الحداد وراتب العطاس، لأنها كلها أذكار وبأدلة من الحديث من حديث النبي المختار صلى الله عليه وسلم. Sesungguhnya majlis yang kita hadiri daripada majlis Hadrah Basaudan itu majlis yang sangat istimewa. Para salaf soleh menertibkan pembacaan ini di hari Selasa seperti yang kita lakukan ini. Dan ini adalah amaliyah para salaf soleh yang sangat istimewa. Dan mereka para salaf soleh diantaranya mereka selalu menjaga waktu asar dengan kebaikan, dengan zikir kepada Allah Ta'ala dan amal-amal soleh. Maka kita dapati para salaf soleh
Mereka ada zikir-zikir yang dibaca di waktu asar atau menjelang maghrib. Di antaranya kumpulan zikir yang dikumpulkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad dalam Bidul Latifnya. Kemudian ada Ratibul Attas dan Ratibul Imam Al-Haddad dan juga Ratibul Imam Al-Idrus, yang mana ratib-ratib tersebut adalah amaliyah-amaliyah yang hebat yang harus kita lakukan. Karena manfaat dan khasiatnya sangat besar sekali. Di antaranya adalah khasiat ratib-ratib. Baik Ratibul Attas, Ratibul Haddad, Ratibul Idrus itu jika dibaca di sebuah tempat, di sana ada arwah-arwah yang jelek. Di sana ada seperti jin atau syaitan. Maka dengan dibacakannya ratib-ratib tersebut akan hilang dan diberikan ketenangan, kemakmuran, keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dibacakan ratib-ratib tersebut. وفي الختام إذا هناك أي استفسار عن ذكر أو عن أي حاجة ممكن نفيدكم فيها، نعطيكم فرصة لباب السؤال، نفتح باب السؤال في أي شيء متعلق في الأذهان، سواء كان في الأمور الفقهية أو في الأمور الدينية، فتفضلوا. Beliau Al-Habib Abdullah Al-Masyhur membuka di sesi terakhir dalam kalimat beliau, bagi siapa yang mungkin akan bertanya apa saja yang akan ditanyakan, silakan, beliau akan memberikan jawabannya insyaallah. الحين أنا بعطي سؤال، ما هو أفضل الذكر؟ أفضل الذكر إيش هو؟ Habib Abdullah bertanya kepada kita semua, silahkan kita menjawab. Zikir yang paling afdol, apa zikir yang paling afdol itu? ما هو أفضل شيء يتقرب الإنسان إلى مولاه به؟ ما هو؟ Dan apa perkara yang paling utama yang dengan perkara tersebut seorang hamba akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala? Apa? Ma huwa? أفضل ما قلت أنا والنبيون من بعد لا إله إلا الله، لكن أفضل ما يتقرب إلى الله به إيش هو؟ Memang zikir yang paling afdol sebagian dalam hadis adalah ucapan zikir la ilaha illallah. Tapi beliau menanyakan lagi, amaliyah apa yang dilakukan seorang hamba dan itu lebih utama sehingga menjadi perkara yang bisa mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Ya tas'alu yas'alkum. Kalau nggak ada yang nanya, makanya Habib Abdullah bertanya kepada kita. Ayah, إذا علماء ما حد يسألهم. ها؟ طيب خلينا نجاوب على هذا. أبا جواب Al-Quran. Jawabannya adalah amaliyah yang paling afdal bagi umat Nabi Muhammad SAW adalah membaca Al-Quran. Imam Ahmad قال رأيت ربي فقلت بما يتقرب لك المتقربون يا رب؟ قال بكلامي يا أحمد. قالوا بفهم أو بدون فهم؟ قالوا بفهم أو بدون فهم بشرط الأدب. Al-Imam Ahmad bin Hanbal menanyakan langsung kepada Allah Ta'ala setelah beliau menyatakan bahwa aku melihat Allah Ta'ala. Aku menanyakan hal tersebut kepada Allah, ya Allah, apa amaliyah yang dapat mendekatkan diri seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka Imam Ahmad bin Hanbal diberitahu oleh Allah Ta'ala bahwa amaliyah yang dapat mendekatkan diri kepada Allah adalah membaca Al-Quran. Kemudian Imam Ahmad bin Hanbal bertanya, apakah membaca Al-Quran tersebut dengan memahaminya ataupun boleh dengan tidak memahami Al-Quran tersebut? Maka Allah pun menyatakan Al-Quran adalah amaliyah yang afdal dilakukan oleh seorang hamba, baik dia faham ataupun tidak faham, dengan syarat dia membaca Al-Quran tersebut dengan penuh adab. Afwan ya Habibana, bagaimana caranya supaya mendapatkan layyinul qalbi bagi seseorang, lembutnya hati, sehingga seseorang ini bisa lebih dekat kepada Allah
lebih mau berani menjauhi maksiat kepada Allah. Sementara dia zikir, dia baca Al-Quran, tetapi masih mau melaksanakan maksiat, masih jauh daripada Allah. Apa yang harus dilakukan setelah itu ya Habibana? Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ونقدر على ترك المعاصي ففي هذه الحال نحن أو واحد يذكر الله لكن ما زال يعصي الله والسبيل ذلك. الحمد لله. هذا بنص الحديث إن القلوب لا تقسى فلينوها بذكر الله. إن القلوب لا تقسى فلينوها بذكر الله. أما بالنسبة للإنسان لا يزال يذكر الله ولا يزال يقع في المعصية، فقد يكون الذي يعصي هذا أفضل من الذي لا يعصي. كنبا قال لأن الذي يعصي هذا الذي يعصي الله سبحانه وتعالى ورد في الحديث لولا أنكم تذنبون فتستغفرون الله فيغفر الله لكم لا أتى بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر الله لهم. الله سبحانه وتعالى يحب المستغفرين، يحب التوابين. كيف توابين؟ يعني كثيرية توبة، كل يوم يقولون تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، يخالفون أمر الله بغير إرادتهم لكن يرجعون إلى الله سبحانه وتعالى بالتوبة. فهؤلاء يحبهم الله إذا صدقوا في التوبة. Pertanyaan yang diajukan, bagaimana caranya agar mendapatkan kelembutan dalam hati dan bisa meninggalkan maksiat sehingga dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pertanyaan yang kedua, mungkin seseorang dia aktif ataupun selalu zikir kepada Allah tapi masih saja melakukan maksiat, pelanggaran kepada Allah taala. Jawaban yang pertama beliau jawab adalah ini sesuai dengan penjelasan daripada hadis Rasulullah SAW yang artinya adalah hati itu bisa menjadi keras. Hati itu bisa berkarat dan yang menjadi penyebab lembutnya hati adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pertanyaan kedua, bahwa seseorang berzikir kepada Allah, diingat kepada Allah tapi masih melakukan maksiat. Maka sesungguhnya seseorang yang zikir tapi dia maksiat itu mungkin lebih baik daripada dia zikir tapi tidak melakukan maksiat kepada Allah. Mungkin itu lebih baik karena ketika seorang hamba bermaksiat kepada Allah, asal dia sungguh-sungguh dan selalu kembali kepada Allah, istighfar, kembali kepada Allah, selalu mengakui kesalahannya, setiap kali berdosa dia tidak bosan untuk kembali kepada Allah, istighfar, mohon ampun kepada Allah, maka di saat itu dia mendapatkan cinta dari Allah, karena Allah itu senang sekali ketika hambanya selalu kembali, selalu datang, selalu ketika melakukan kesalahan mengakui kesalahannya dan selalu memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. وفي الحديث الآخر عجبت لمن يغرق وعنده النجاة. قالوا ما الغرق؟ قال الذنوب. وما النجاة؟ قال الاستغفار. استغفار الله سبحانه وتعالى نجاة من هذا الغرق. Dalam hadis lain dijelaskan, aku heran bagi orang yang tenggelam tetapi dia tidak mau mengambil alat untuk menyelamatkan dirinya. Aku heran orang yang tenggelam tapi dia tidak mau mengambil alat untuk menyelamatkan dirinya. Dikatakan apa tenggelam itu maksudnya? Tenggelam itu adalah dia tenggelam dalam dosa, dalam perbuatan maksiat dan mukhalafah kepada Allah Ta'ala. Dan dimiliki obatnya, resepnya. Agar selamat dari tenggelam tersebut, itu memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ja'ala lana mukaffirat. Awaluha as-salawat al-khams. مكفرات لما بينهما. إذا صلينا المغرب وعملنا بعد المغرب شيء ما يخالف الله، صلينا العشاء يكفر الله ما بينهن. بين صلاة العشاء إلى الفجر يكفر الله بينهما. وهكذا الصلوات الخمس كما ورد في الحديث كمثل نهر
بباب أحدكم يغتسل منه 5 مرات يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يا رسول الله. قال هكذا الصلوات الخمس. Sesungguhnya Allah Ta'ala menyediakan fasilitas kepada kita diampunkannya dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan amal-amal soleh, amal-amal kebaikan, diantaranya dengan melakukan sholat 5 waktu. Karena semuanya sholat yang satu kepada sholat yang lain itu bisa menjadi penghapus atas dosa yang dilakukan oleh seorang hamba. Sholat maghrib dilakukan, kemudian dilakukan dosa setelahnya di antara waktu isya, maghrib dan isya. Kemudian dia sholat isya, maka dosanya dihapus oleh Allah Ta'ala. Begitu juga sholat isya, antara isya dan subuh. Jika ada dosa karena dia melakukan sholat, maka sholat tersebut akan menjadi penghapus dari dosa yang dilakukan oleh hamba tersebut. Sebagaimana dinyatakan dalam hadis bahwa Rasulullah menyatakan, bagaimana kiranya apabila seseorang memiliki sebuah air ataupun sungai ataupun bak yang ada di depan rumahnya, dia turun 5 kali sehari membersihkan kakinya dan badannya di air tersebut, di sungai tersebut, apakah akan tersisa kotoran pada dirinya? Para sahabat menyatakan tidak ya Rasulullah, tentunya dia akan menjadi orang yang bersih dari kotoran. Rasulullah menyatakan begitu juga seorang hamba yang selalu menjaga memelihara sholat 5 waktu, maka dia akan dibersihkan dan dijaga dari dosa oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. أيضا من المكفرات العمرة إلى العمرة، رمضان إلى رمضان، الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. كل هذه من المكفرات التي تكفر الذنوب. Begitu juga banyak sekali fasilitas yang Allah Ta'ala sediakan sebagai penghapus dari dosa, pengampun dari dosa, diantaranya adalah umroh ke tanah suci. Kalau dilakukan umroh yang satu kemudian dilanjutkan umroh yang lainnya, maka dia menjadi penghapus dosa yang dilakukan di antara keduanya. Kemudian juga Ramadan yang satu kepada Ramadan yang lainnya, dan juga amaliyah yang lainnya termasuk haji yang mabrur itu menjadi penghapus dari dosa yang dilakukan oleh seorang hamba. هناك سؤال؟ تفضل. أعطيه الميكروفون. خلاص من غير ميكروفون. قوم وقف. نعم يجوز. الله سبحانه والنبي صلى الله عليه وسلم حثنا على هذا الشيء. قال لنا مثلا قراءة الواقعة بعد العصر تورث الغناء. أيضا مما يورث الغناء قراءة سورة طه قبل الفجر. أيضا مما يحمي من عذاب القبر أن نقرأ سورة الملك كل ليلة. فهذه كلها أشياء ما يمنع الإنسان إنه يقرأها لهذه النية. إذا ورد هناك عدد معين، ورد معين، فلا ينبغي أن يزيد عليه، أن يأتي بنفس الورد وبنفس الإيش ذكر. كما مثلا لقضاء الحاجة تقرأ 41 من ياسين. 41 لا تزيد عليها إلى 50 ولا هذا. 41 يعني 41. العدد هذا فيه سر. 33 سبحان الله الحمد لله الله أكبر بعد الصلاة، لا تزيد عليها.
فالعدد هنا فيه سر خاص. 16,000 من يا لطيف فيها أيضا لقضاء الحاجة. ابقى على نفسك. Pertanyaan yang ditanyakan jawabannya adalah hukum membaca zikir dengan tujuan tertentu. Maka dijawabnya adalah boleh. Sebagaimana dijelaskan dalam keutamaan-keutamaan zikir tersebut, seperti barang siapa yang baca surat Waqiah, dia akan dijauhkan dari kefakiran, dia akan mendapatkan kecukupan dalam rezeki dan hartanya. Dan juga baca surat Toha sebelum subuh, maka akan mendapatkan rezeki yang baru oleh Allah pada hari itu. Membaca amaliyah atau membaca zikir atau melakukan amaliyah dengan tujuan-tujuan seperti itu dibolehkan, karena memang ada anjuran di dalam syariat dan hadis Nabi Muhammad SAW. Kemudian juga pertanyaan yang selanjutnya yang tanyakan adalah berzikir dengan jumlah tertentu, apa hukumnya? Maka Habib Abdullah menjawab, zikir dengan bilangan tertentu itu harus dilakukan sesuai redaksinya. Kalau redaksinya seperti barang siapa yang baca surat Yasin 41 kali, maka akan digabulkan keinginannya oleh Allah Ta'ala. Maka tidak boleh lebih dari 41, bahkan tidak boleh juga kurang. Ataupun bacaan Ya Latif 16.000 kali. Dan juga diantaranya baca zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar setelah sholat. Zikir yang warid tersebut redaksinya adalah 33 kali. Maka jangan sampai dilebihkan dari jumlah tersebut, karena jumlah bilangan yang ditentukan dalam syariat atau oleh para salaf, dia memiliki rahasia tertentu. Sa'il Thani Aber live. Sa'il yas'al an hukmul mar'ah tarkabul muwasalat ammah misalnya kerja. Wajib lil mar'ah an yarkab darajat muwasalat ammah. Yarkab wa as-sa'id hada rajul. Soal thani hal thawabu dzikr hada yu'ta bima arifati makna am ghairi makna. نعم. بالنسبة للذكر، ذكر الله سبحانه وتعالى أو أي ذكر، ينبغي الإنسان أن يفهم معناه، إلا الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم مقبولة بفهم أو بغير فهم، مقبولة بكل حال من الأحوال الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وطبعا بكثرتها يغفر لنا الذنب ويكفى لنا الهم وتقضى بها الحوائج. Pertanyaan yang ditanyakan melalui FB, apa hukumnya atau apakah pahala zikir itu diberikan ketika mengetahui artinya atau tidak? Maka beliau menjawab, sesungguhnya zikir itu dianjurkan untuk kita mengetahui makna dari zikir tersebut agar lebih sempurna. Tetapi ada satu amalan yang ketika tidak mengetahui artinya pun kita pasti dapat pahala dan pasti diterima, yaitu bacaan sholawat salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أما بالنسبة لركوب المرأة في المواصلات، إذا هناك ما في لا توجد خلوة ولا توجد ملامسة مع الأجانب فلا بأس في ذلك. إذا كان لا توجد خلوة ولا توجد ملامسة، قال الحديث أن يطعن أحدكم بمسلة في رأسه خير له من أن تمس يده يد امرأة أجنبية لا تحل له. كثير يصافحون النساء الأجنبيات وهذا لا يجوز. لا يجوز مصافحة المرأة الأجنبية ولا ملامستها، حتى لو كان أنت يعني تريد أن تمس الحجر الأسود تبركا وهناك مزاحمة، فإنك تكسب من الإثم أكثر مما تكسب من الأجر، فما بالك إذا كان أنت تلامسها من غير سبب، فهنا الخطر. Pertanyaan yang ditanyakan juga melalui FB, apa hukum seorang perempuan yang naik ojek? Naik ojek ketika disupiri oleh laki-laki yang bukan mahram. Beliau jawabannya singkatnya adalah jawabannya tidak apa-apa, dengan syarat tidak ada khulwah, artinya tidak dekat dan tidak bersentuhan dengan laki-laki tersebut, maka itu termasuk menjadi uzur. Tetapi seyogianya untuk menghindari agar terjadi kontak fisik langsung dengan
driver daripada kendaraan tersebut. Karena sesungguhnya di dalam agama itu diperingatkan agar seorang tidak bersentuhan atau tidak memiliki kontak langsung dengan lelaki atau perempuan yang bukan mahram dengannya. Bagaimana dikatakan dalam sebuah hadis, lebih baik kalian itu ditusuk kepalanya dengan besi yang panas, itu lebih baik daripada bersentuhan dengan perempuan yang bukan mahramnya. Begitu juga contohnya di dalam mencium Hajar Aswad di Ka'bah, di kota Mekah. Di dalam mencium Hajar Aswad itu dilihat keadaannya. Kalau dia ingin mendapatkan mencium Hajar Aswad tapi dengan dia berdesak-desakan sehingga bersentuhan ataupun kontak fisik dengan perempuan yang bukan mahram, maka itu lebih baik ditinggalkan. Dan buat apa mencium Hajar Aswad tetapi melakukan hal-hal yang dosa. يكفي. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعد تفرقا معصوما ولا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. اخرجنا من هذه الدنيا سالمين. اللهم ارفع عنا الحروب والزلازل الأمراض والأسقام والآفات والعاهات. اللهم بركة هذه المجالس انصرنا على أعدائك أعداء الدين اليهود والنصارى يا رب العالمين. انصرهم في فلسطين في غزة خصوصا يا رب العالمين على أعداء المعاندين اليهود الغاصبين يا رب العالمين. اجعلهم غنيمة للمسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بجاه سيد المرسلين بجاه هؤلاء السلف الصالحين لا تردنا خائبين، اقبل دعانا ولا تخيب رجانا. انظر إلينا نظر رحمة تصلح بها أمورنا، اغفر ذنوبنا، استر عيوبنا، اكشف كروبنا، سهل مطلوبنا، اقضي حوائجنا كلها الحسية والمعنوية يا رب العالمين. اشف مرضانا عيب ابتلانا وانصر مجاهدنا واخذل عدونا يا الله يا الله يا الله. واجعل هذا المجلس مجلسا مباركا مليئا بالخيرات والمسرات، وهذا المعهد يا رب العالمين اجعله إلى يوم الدين إشعاع نور إشعاع هدى رضا للحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. وكل من درس فيه وكل من قام فيه يقضي حوائجه الحسية والمعنوية ويعطيه سؤله وماموله. وحبيبنا الزكي ربنا يطول في عمره يا رب العالمين ويجعله ذخر لنا الأمة كلها يا رب العالمين. والعيد دروس الذاكري في كل حال شاكر ومستقيم صابر يخاف، ويعطيه يا رب سر أجداده يا رب يا رب يا رب. نحن والحاضرين جميعا لا تردنا خائبين. الفاتحة. Ya, panitianya siap langsung dibagi. Kayaknya kepada pegang-pegang perut semuanya.